Sarada Sangeet Vidyalay atum Chepatir Pipon si Arjan ki hi ka Chepate Pedopon. Karbi Anglong Autonomous Council MAC election ahut local candidate along si Cherab Dunji pusi DRDA atum pen Kepangda. Sarupathar constituency along EM Jagat Singh Ingti Asok Puru Kangrai. Amar Jivan Diabetes, gastric, piles, lapen blood pressure ason sonaki sopen ke jokilong jia phan Amar Jivan a hinpen mesen adovai nangli tuma phan nangwan pilo La anchota kalisi pokso pokang kela keleng rikeng kiso ipu oloka chorot pendanglok an kicho thekthia kiso do anta kepami iun bangso Amar Jivan adovai Klarda kachini jia phan Troxy 5A Hini Drop 4 Troxy nerkebalong humri lote long ikpo Kardom pinia daba birta long penili sami mirin hansepi pinia birtang ton pen chethanam senang Robindranath Tagore amahangke thegarni along pache tondunsi Saradha Sangeet Vidyalaya atumpe nithoma pharman ason kachepate pedokon Kedamtang aru niphai krep homa de bhom kurani pen pangcheng ponsi niphai kre troxiar ni an ni thoma pharman Robindranath Tagore aphan panong ponsi ason kachepati asai kedeng pon Kedamtang aru niphai krep hor ni mate kecheng siani diphu binapani vidyalaya along kecharli osomara tumaphan pangrum si arjan ki hi kachepati pedopon Bangso jai me kedeng ponang koke non ki thormi owe ki miatum pijo pen Robindranath Tagore aphan akimang lapen ki klem kedam aputhak kachini ne atum si nang ong bomlo lasi Robindranath Tagore aphan kachikimo thek verji aphan puma thaudam si la sosai kedeng pon loputa tirikam akong chunbang pangkaj ঘোষ pen nang pachini dun এত ৬২তম জন্মজয়ন্তী লগত সংগতি রাখি আমি সারদা সঙ্গীত বিদ্যালয় ডিপু ঝিলপাৰৰ পৰা মানে আজি গোটেই ডিপুত বহুতো স্কুলত ৰবীন্দ্ৰ জয়ন্তী আগত হৈছিল কিন্তু আজিকালি অলপ কমি আহিছে তাৰ কাৰণে আমি এইটো ইনিচিয়েটিভ লৈছোঁ যাতে আমি সৰু ল'ৰা ছোৱালীৰ ভিতৰত যাতে আমি ইণ্টিগ্ৰেশ্যনৰ যেটো মূল কথা সকলো জাতি সকলো জনগোষ্ঠী সকলো ছাত্ৰ ছাত্ৰী সকলো ভাষাগোষ্ঠী মানুহে যাতে আমি ৰবীন্দ্ৰনাথৰ যেটো দৃষ্টিভংগী আছিলে বিশ্বজনীনতা তাৰ ওপৰত যাতে আমি কাম কৰিব পাৰোঁ তাৰ ওপৰত যাতে আমি সৰু ল'ৰা ছোৱালীবিলাকক যাতে আমি ইনস্পাইৰেশ্যন দিব পাৰোঁ তেওঁলোকক যাতে সুনাগৰিক হিচাপে প্ৰতিষ্ঠিত হ'বলৈ আমি যাতে অৰিহণা আগবঢ়াই দিব পাৰোঁ তাৰ কাৰণে আমি আজি ইয়াত প্ৰতিযোগিতামূলক কিছুমান অনুষ্ঠান লৈছোঁ আজি ইয়াতে কাৰ্যসূচী হাতত লৈছোঁ আজি ইয়াতে চিত্ৰাংকন প্ৰতিযোগিতাটো হৈ গ'ল ৰাতিপুৱা News Report Karbi Anglong Live Dhansari Rural Development Committee mati DRDC atumpen kedamtang aru niphai krepho ani Central Forest IB ahiamalong kecheng si klembang amai kangnipon DRDA klembang amai kangnie hut klembang phu klembang phiatum bang phokep society tong ponsi laso amai along koson si Dhansari constituency angkang along koson pensi paching thur ponjima lapen rong along kisung pen kepajok pon thekjima aphan lamrai deng pon Lapu Karbi Anglong Autonomous Council MAC election ahut setami Ladak Dhansari constituency along mahang ke thek wek lapen longle ke dove ka phansi Dhansari Rural Development Committee pen ke Cherab Dunji puta laso amai along cherai pon Nilitung kedamtang jami chiklo niphai ko raga thom ani nilitung isi la Dhansari hawar kaching thur kaching ri ji aphan Dhansari rat kidu ke boy aputha kam ke claim pi ji aphan pu isi hongjai nilitung impon lo lake Dhansari Rural Development Committee pusini tum amen impon lo nasil bangso hongjai pen nilitung ke bang jiarni abangke Dhansari rat akisung asonan Kinang sot asonan nilitung kiri piji mate kiklem piponji kaching thura mona jasimet RD ki piponji kelang dunji kera dunji pansi tum kemang pondu Lapu BJP ruling boma sarkar atum kedo bom EM Pradip Diphusa phansi nonapong ticket pipon thu pute Cherab dun thekhe lapen ke nonapong ke chepadi pon popusi pherang ke amaya long ningje pon election age thurji to phana ba kele tum ke Cherab dun thekhe sabangane tum pini singwai pon lo ada local mithang
daga hemarit kido lapen dag rada kido kisung gachiniba lampu pansin le tumbake election banke DRDA asong atum pen kido an khai chingrom ponsi laso committee ke damtang jangmini phai ingkora ke thom ani parja ponlo lapen laso committee ke non MAC election akhuda phan kali bangso committee ke ajak ding ploya phan puta DRDA amai phu Robinson Teron kongchun bang Rajesh Timung pen phirang ke amai long lamthe jai pon họ khai như chung là làm thì don sri con sri là bằng số tax sẽ năng cọc mà cái như chung là gì phải là này công chân bằng là gì cái ăn cái tụi mình làm cái gì đó học nè chung don sri làm cái ăn income đó là số IM cho chúng ta phải làm phun bên rong cái chuyện thừa develop apa pina anh ấy ring đó họ anh ấy số cái tham gia đó như tụi mình site là như tụi mình rong ăn bằng cái làm phun bên cái chuyện thừa đó cái pin thì rong pin là gì tụi mình cái giáp bên dag don sri ang tang long jitu mang thek vek ayam mari chu tu mangsin tu mangai pini cerap dei basi bangso mai long itu cerai konten News Report Karbi Anglong Live Sarupathar a constituency along ke damtang ningkan ko an penloni Madu Aracharya song atung parem un epin EM Jagat Singh Ingti Asok Puru ke damtang aruni phai Krephorni United Democratic Front of Sarupathar Asongjapo Simeon Rongphar tong pidamphun Karbi Anglong Autonomous Council ke liknang leji dog apora hut kaprek a constituency along pen song we pen karjap dunji aphan kachisik ven asonsi Sarupathar constituency along pen setami Racharya song kimi mate UDFS asong pen setami kilikache pahai ponji aphan do desang sesi aphiong radadung patebok ong asonsi thekponlong Bangso UDFS asong atum non malom jakong kache harjak do desang se ajok ke damtang aruni phai Krepho mate bhom kuruani le thotta bangkep sose BJP asong claim bang atum UDFS asong japo Simeon Rongphar along chepa ogdun Nilitum ningkan pho aprang BJP mate Jagat Singh Ingti aphan pe haidun det pen apita thang akirapta che theklong le laso joksi pini nelitum BJP pen che OC UDFS asong along chepa okdun lo posi UDFS asong along kaching be donatum pen ningje pon Lalu ratum tami kita tang ni tami theklong lo kadok be ratum tami lam ni than pen lasong lasong wanji lasong diplo wanji tu stami itum pahai don pen ke hai don party an stami itum theklong stami pahai pen stami thangda avimati kaching thu tha theklong le medi Asinon ke bang ke la sar Simeon sar di high pen sami itum la ke mission ang tek longi busin itum ninga khasi itum kadok we pini youth tami itum bang proxinal ke sami itum bang si pini yang itum cerap duni fansin itum ke kam jorsin la non penap dik election nang kele pupu ahut nilitum aphan nang pe hailote goreng awasai nang pi pupu abang ke nilitum kroi thek thelo athe ningkan pho prangta ingtia sang ho aphan pe hai etlo sita thanga kirapta longle lasi non aphoya bangke nilitum ta chepalu dun delo lasi non oweki mi pen ki thudun ji abang phu Simeon Rongphar phansi pe haipo athia langlike thekser abang phu puta ningje pontu Akhir misen pen anon kacing thur pen ke thek mon long besini li ning ke thip nasi alang phan alang long Simeon sa alang tan ni alang tak tuile ta sa ki hoi pen itum no jon de an strong no da akai Simeon sa no chok la chok nang kok ke ni itum BJP asong nan sekarang lo ahok lo BJP asong long ni itum selak sitodon pen ni itum hanta puta enun lo ni di sting busti polling long pen Vice President lo, Golfit samela so Vice President pukela ke name sek cholo, kam jam le bang samela dak ala inu tahani tum ala endep ko, badak bangke lambang nang paklang kilo. Non apor bangke la sosong chokchi pukachi jong areji apor kalilo. Sarupathar ahawar along loti kimisi kinangji lapen sarkar pen nangke pali asondo an pen danglok goreng awar sai kilong nangji pulote kamatha chikirla nang pupusi Simeon Rongphar pen ningje pon langchi thing pen Subhas Terang Karbi Anglong Live pir theke do unahud ke claim ke dam mate radakam ke claim pi mesena bang phua phan pir the pen avelo tangte kacheting neji aphan sungkrung ason Lasonsi Puloni constituency kaparlo Tarabasa Sukum Taubi arong Amikar Kanya timong lapen Kaban rong pipi asopo akibisi Bapuram timong aphan Hemisi rongisi jirpi jirpo atumpen kachikimo pon
alangli amahang ke thek laki kedam tang pharo kresir kebra troxi aningkan arko echeklosi ni phai hinia ni si amahang theklo lapen alangli rong ka chewoi laki suri hini ra ingkora isi aningkan aru ni phai krepo anisi chewoilo Karbi Anglong Lai sa Pherang Tipen Kahumri Dam Hut Inut Bapuram Timung Alang Laki Surihini Ra Phola Pen Surihini Ra Kret Troxi Aningkan an Karbi Anglong along Mountaineering Mati Inglong Kaluanat Kang Thurpon Kepang Tangpon Abang Phulo Alang Li Kong Chunbang Asaisi ke Klem Cherap Tunbom Lapen Karbi Ari so Ejang Atuma Phan ke Japon Abang Lo Lapen Alang Li Red Cross along ta Cherap Dun Abang Lo La Sipinya Por Alang Li Bang Sopir Thepen Kawe Det ke Kanahok Thetan Lo Dom ini ni dakito ke lahan lo tarabasa mate fulmi consensi ke parlo tarabasa sukum to birong sido pini nilitum dak karbing life penang ko humri nang ko katike lahan lo dak inut bapuram timung ko alangli kedam tangan ingkan hot mountaineering mate inglong karlunar alangli kepang thur pona bang mate kepang tang pona bang rada sai climb pona bang lasa alangli aphan pini ke ningkan si alangli phan ka chiki morni lo Asal abang so ke ciki molam the pen kita tangko pipi se alang li klem bon ma alang li tum hem hum belek itum arju bon na La sipini ningkan isi ke choka hut rong isi la pen mountaineering along klem rapet atum pen ka ciki mosai dengpon alang li phan chom rong mi pedodun long pe me lonang pusi sai dengpon mate akar jong ningkang sam pa pedodun nang pumatha ponsi bangso ka ciki mosai dengpon 10 Mei la first nili punulo mountaineering long alang lia pududun aphan ka Karbi Anglong penta penang la kafaka la pen Red Cross Society long ta pududun la si pini ke first death anniversary la si nili tumpini pute family la pen ladak rong si chikimo padopon la pen ladak la chikimo long kafaka la pen Red Cross Society la pen kafak mountain la bang chaso katipen Kuluni pen dirchona rongpi la pen hawar ke hat pen harsing rongpi Karbi Anglong live Pinia daba birta ke lapuan se kang tonik lo